Pick-up. A nie, komu? Paweł nie robi zęba. Streets of Glasgow. To myślę, że zobaczymy. Tam nie zobaczą, nie zobaczą. Czego nie? Paweł mówi, że jest to rodzice na nie zobaczą. Nagram kola. Co? Ciebie też... Jaki długi możesz nagrać film? Długi, ale nie wiem ile mam pamięci tutaj. Tak z pół godziny może? Jeszcze raz. Jeszcze raz. To są takie momenty w tym filmie, takie wiesz... Akcji, momenty akcji. Momenty przystoju. To jest duży plan. To jest się dzieje. Kilka... Nie. To będziesz mi ratować?